Üwangne mission te jampulan i haopu ning. Khiangnyei, March to May 24, 3000. Yintampu Kung, May 24, rupees 2500. Y Tingkem, April 24, 2500. Chacha Mission, May to June 24, 12,000. SP Pulei, May to June, rupees 4000. Yengkap, May 24, rupees 1000. Honpho, April to May 24, rupees 2000. Ünyu mongmei topu phapulan. P Phanyan, BU passpu, mongmei topu rupees 500. Wanmei, BU passpu, mongmei topu 1000. L Tanen, BU passpu, mongmei topu 500. Phangmei, BU passpu, mongmei topu 500. T Pumin, BU passpu, mongmei topu 1000. N Hainon, BU passpu, mongmei topu rupees 500. Pongkam, BU passpu, mongmei topu 500. Manya Wankam, BU passpu, mongmei topu 1000. Honrei, matric passpu, mongmei topu rupees 500. P Wang Om, matric passpu, mongmei topu rupees 500. Tupha Henkha, matric passpu, mongmei topu rupees 1000. Longya, matric passpu, mongmei topu 500. Limei Chi, matric passpu, mongmei topu 500. Along, matric passpu, mongmei topu 1000. Yalem, matric passpu, mongmei topu 500. M Hunngu, matric passpu, mongmei topu rupees 500. A Phoai, matric passpu, mongmei topu 500. Nok A, matric passpu, mongmei topu rupees 1000. Ayushman Pa, matric passpu, mongmei topu 1000. Wansom, matric passpu, mongmei topu 500. A Tuingam, matric passpu, mongmei topu 500. N Manma, matric passpu, mongmei topu 500. Noksom, pupu wangpeng ngoipu, mongmei topu 500. Wangying, pupu wangpeng ngoipu, mongmei topu rupees 200. Nyemwang, pupu wangpeng ngoipu, mongmei topu rupees 500. Ponwang, pupu mongmei topu rupees 500. Ayeng, nokjawe tampu, mongmei topu rupees 2000. Longsing, nokjawe tampu, mongmei topu rupees 500. Khamwang, nokjawe tampu, mongmei topu 500. Langi, nokjawe tampu, mongmei topu 500. N Sayao, nokjawe tampu, mongmei topu 2000. Ponglem, BU passpu, mongmei topu rupees 500. Nok ala jawe tampu, M Ingu, rupees 1000. Yupong H Chingnyu, matric passpu, mongmei topu rupees 500. Nokyai, nokjawe tampu, mongmei topu rupees 500. Umdong, matric passpu, mongmei topu rupees 1000. Grace Phamying, class BU passpu, BU passpu, hei L Yajao, MA Political Science passpu, mongmei topu rupees 2000. Saran, BU passpu, mongmei topu rupees 500. Sinwang, nokjawe tampu, mongmei topu rupees 1000. Chingsei W, BU passpu, mongmei topu rupees 500. Yangam, ngohnang. Nyih, 1st June 2024, Woilak Walo Ward, hipak 6 to 7 AM, jonlak taitam, jongnyu nyuhima Awan, Kahwang te wongyu yoplak nyuhima Nginli, üjao lai ja ilak nyuhima Asan, topu shailak hei yoppu woilak Associate Pastor Women, hem ja loklak nyuhima Joinyu hei nyuhima Yingtron, Kahwang ngao yah peilak nyuhima Ngapli, toitam me yoppe sholak. Yoplak ngaomüklan, Kahwang te minyong pha yoplak, 7 to 8 June 2024 mong me ngohpu Bumeinok Women Ministry hei Youth Ministry half yearly audit jingne yoplak. 16 June 2024 me ngohlak Father's Day taitam jingne yoplak. June lekeng jingne moiman yo yoplak. Hatüo teman next month, 1st June, jonlak taitam ngohnang. Yongpu phei jamshe ünyo, tao Bumeinok te minyong phapu ünyo pangnyuha te minyong phapu ngaolan ilak jingne yong ngohnang. Teman phei KBBB nyingtampu kih-e women leaders lan, Associate Pastor Women Konyak Pangjim phang mepulan, teman Women Retreat 22 to 23 May 2024 me ngohyangki Dimapur me, Youth Oasis Center me. Ünyo teman phei resource person ne, Kakali Women Secretary, Western Sumi Baptist Association mepu, ünyo Imti Jongla, author and educator, imni yong mei teman Konyak sheko woinyulan te nyüo leipu ngohyangki, Bumeinok 102 peiyangki, ünyo hatüo fellowship lan iman nga, hatüo ke yong wang ngoiye teman jimyange nyüo leipu ngohyangki. Minyong phapu Bumeinok te ünyo sponsor ne menge tampu jingne minyong phanang. Pangnyuha te yoppe tampu jingne minyong phanang. Shekokhong te tao yenang wante responsibility hatpli ne hatüo ke ya peipu jingne minyong phapu ngaolan moilan te jai tamnang. Thank you. Üwangne jempu meilante, toman yinyepa Jesu Khrista yahyang salam Bumeinok shujing min me jaine tamnang. Sapu hipak me Bumeinok wongpong tam shingne tamlak jingne yong ngohnang. Bumeinok calendar me ngohpu ke tenyih-a Women Ministry yaktoi jempu nyih taitam ngohnang. Tüokhei teman moilan, moiman taitam ne meng oklak jingne yopyange shotkei-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Date 17 me ükongwange KDA taitam üken wok me jemyangki, hatüo me teman phei Reverend Pastor üne Ordained Minister lan woiyange, mapu Bumeinok staff lan, üne Bumeinok me member theology nyüoyange ngohpulan omyangki. Kahwang shüpshe üne teman moilan-e yoppe jampu kaiye, taitam yong mei ya sho-a, yepu ngaolan jaine tamnang. Jimjing Hongphoi Bumeinok, Naginimora Bumeinok, Yaksu Bumeinok, Longwa Bumeinok, Chingkhao Chingnyu Bumeinok, üne Aboi Town Bumeinok mepu, küm yenangpu Kahwang yahyang salam, KBCM Bumeinok pangnyu hate jaine tam shi shepu, hatüo ngaolan jaine tamnang. Yopnok yanne, Mission Board member lan, chairman pa woipu, Mission Board member lan ken japu jingne, Bumeinok office me lakkei she, hatüo ngaolan jaine tamnang. Tüo, taitam nyi hüke i haonang. Konyak Baptist Church, Mon Town, Environment Day taitam, nyih 2nd June 2024, hipak 10:30 AM. Nyüo leilakpa, Reverend Doctor Pongsing, former General Secretary, NBCC. Jongpa, Reverend H Moba, Pastor, KBCM. Ja me, laingao ja iyange yoplak, Paijenok tu deacon. Nyi me, topu sailak hei yoppu woilak pastor. Lüm me, environment jingne yoppu woilak, Jainao Hongpen, Associate Pastor, Youth. Peli me, hemja, Mon School of Music. Nga me, Kahwang ngao yah peilak, nyüo leilakpa, 30 minutes. Wok me, toitim ükhonge yoppe sholak, shinglak ngaolan, number ja me. Bumeinok calendar me, ngohpu kih-e, 2nd June 2024 nyih, Environment Day taitam ngohlak, Nyi me, taitam me meitam pükpu moilan omne ngangkei. Lüm me, hatüo taitam jingne moilan-e yoppe tan ha amen she. Hatüo taitam hüke ngohnang. Üne yelakpe taitam ja, Konyak Baptist Church Mon Town, Mission Board lan-e June likeng jingne phanne yahne tampu taitam. Nyih, 1st June 2024, hipak 4 PM. Ngaomük mahpulan yelak jingne üyinwu septüoh. Taitam, Mother Church me yahlak, Jongnyu Nyuma Yachao, Üjao lai ja iyange yoplak Paijai Y Wangwüng, ex Namnopa. Lüm me, topu sailak hei yoppu woilak, Pastor, yopnok ngaomük hüke ngohnang. Number ja me, June likeng me linge tailak taitam lili jingne yoplak. Nyi me, NBCC hei NMM toijong me shaoshanpulan jingne yoplak. Lüm me, NGOs mepu woinyu woipalan üyin hei toishao jingne yoplak. Peli me, hengpu ngao ilak, Paijai Mankho, retired teacher. Nga me, hemloklak, Teja Ward Yopo Committee, in charge, Chairman and Secretary. Wok me, konyaolak, Nyanaopi Awan Üting. Nyit me, toitim ükhonge yoppe sholak. Papong Fellowship me, Jongnyu Nyainao Yeli H. Nyi me, Üjao lai ja iyange yoplak Nyuma Nyulong. Lüm me, topu sailak hei yoppu woilak Fellowship Pastor, yoplak ngaomük-a ja ke ngohnang. Peli me hengpu ngao ilak Paijai Y Chingwang, Vice President, Konyak Union. Nga me hemloklak Jainao T Singpha. Wok me konyaolak Nyainao Manon, Samnyu Ward. Nyit me toitim ükhonge yop sholak. New Site Fellowship me yahlak Jongnyu Nyainao Leiying, Zaklom Ward. Nyi me Üjao lai ja iyange yoplak-a Paijai Noksing, Mission Board Member. Lüm me topu sailak hei yoppu woilak, Fellowship Pastor, yoplak ngaomük. Peli me, hengpu ngao ilak Nyuma Ngiplong, ex Shaoshanyu. Nga me hemloklak Paijai Phung Ong hei Paijai Manyok, Tala Ward. Wok me konyaolak Nyainao Banyan N. Nyit me toitim ükhonge yop sholak. Chingai Fellowship me yahlak hüke ngohnang. Jongnyu Nyuma Nyimin, Yopo Committee Secretary, Chingai Ward. Nyi me Üjao lai ja iyange yoplak-a Nyuma Yeingam. Lüm me topu sailak hei yoppu woilak Fellowship Pastor, yoplak ngaomük. Peli me hengpu ngao ilak-a Paijai Wangpai T Tangnyu. Nga me hemloklak-a Nyuma Ngapyin. Wok me konyaolak Nyainao Ngulem B, Jachon Ward. Nyit me toitim ükhonge yoppe sholak. Tumpang Fellowship me Jongnyu Nyainao Liyi. Nyi me Üjao lai ja iyange yoplak-a Nyainao Toiye. Lüm me topu sailak hei yoppu woilak Fellowship Pastor, yoplak ngaomük. Peli me hengpu ngao ilak Paijai Aphak, UBI. Nga me hemloklak Nyainao Apham. Wok me konyaolak-a Nyainao Ngamli. Nyit me toitim ükhonge yoppe sholak. Shinglak ngaolan me, number ja me, on 1st June 2024 ya, Mission Board lan-e June likeng jingne phanne yahpu taitam ngohlak. Nyi me Kahwang ngao yah peilak lante 25 minutes, üne mission taishe ngao ilak lante 10 minutes pong phanang. Lüm me moilan-e mission toishao jingne topu phalak jingne jai tamnang. Peli me hatüo taitam jingne moilan-e yoppe ten ha. Amen. Prepared by KBCM Mission Board she taitam nyi hüke ngohnang. Tüokhei aoyin aoshinte Bumeinok shujing üne Mission Board kaiye monghümpu phei meitam püknang. Hatüo taitam nyi me meitam pükpu moilan yoppu phei hatüo taitam omlak jingne jaine tamnang. Üne pangnyu ha-o hatüo taitam yong me yaolak jingne moilan-e yoppe tan ha-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Yoppu hipak ja yahhunang. Teman phei Nyainao Ngamyin. Teman KBC member ya-a Ninyu Bumeinok Arunachal Pradesh te Youth Director ne tailak ngohnang. Tüokhei i linge Tüolak jingne talaklan te teman-e yoppu hipak ja yahtam ha. Tüokhei, üwangne teman phei nyainao Ngamyin, chingmei lam linge pulpit te jam peilak jingne tongnang, Ngamyin. Ya linge tüolak jingne talaklan teman phei Paijei Ahat, Fellowship Pastor, Paijei Akhat Deacon, Paijei Maopha Deacon, üne nyainao Mongli, nyainao Lemngam, Nyuma Koinya, Nyuma Nyuying, Paijei Shonmong, Paijei Leitong. Moilan jame pulpit te peilak jingne tongnang. Please come. Sayangpu kih-e, teman phei nyainao Ngaomyin, ya, ninu Bumeinok te, Youth Director ne Bumeinok, KBCM Bumeinok min me sholak ngohnang, tüokhei, ya üyin jingne, ya toishao, üne, ya ministry, üne, ya peilak ninu Bumeinok jingne. Tenyih sha yeje, hüyangpoi KBCM Bumeinok joi üyong teman moilan-e hipak phei me yoppu me jam ha-o she, ya shehaopu phei jam she, hatüo ngaolan jaine tamnang, tüokhei iman jingne, yoppe tamlak jingne, saiki ne menge yoppe tamlak jingne, teman phei nyiyompa woipu, shaoshanpalan jame, pulpit te peilak jingne tongnang. Associate Pastor Women woipu, shaoshanpalan numan-o, numan shotpu nyoi me jame yongkei. Tenyihpu taitam speaker, Reverend Opanang-o, jame yonglak jingne tongnang. Tailaklan numan jingme lam linge jam shotkei. Iyangpu kih-e, ngainap iman Arunachal te tailak ngohnang, üne ngaiya ninu Bumeinok me taitam ja installation taitam ngohlak. Shoyange hapnap, hanyinap iman yelak ngohnang, tüokhei iman kemyonglak jongwalam jingne yoppha. Ninu Bumeinok me taitam yong me yaolak jingne Kahwang te wongyu yoppha. Ünyei ne, nyainao Ngamyin, ya yin jingne Kahwang yakte phanne pha. Hango, yok yeshangpu yaphan yepeilak jingne, üne ministry toishao, Bumeinok, üne Kahwange mongpu kih-e, wange ngoipu phei, Kahwang müktishiwa mission toishao lingyange okpu ngoipu phei, teman nyi she haolak jingne, ya jingne yop tamlak, MNC lak jingne teman nyiyompa te tongnang, teman pangnyuha moilan jamshe yoppu hipak ya, yoppha. Hallelujah, jao, üyin Kahwang. Hipak hüyange üyin mei jingne, Kahwang te ya sanyele. Hatüo kihpu hipak üyin mei to jang teman meipu wangpu hangpu yenang. Hüyangpoi nu kahtalan temante, Kahwang nange kenpu shüpshepu küm yenang. Hallelujah, Kahwang te yong phanang. Hatüo me, aohipa nyainao Ngamyin, O Pa Jesu, ninu Bumeinok me, Youth Director ne menglak jingne, ya talak ngohnang. O Pa, ya phei nang ompha, ya te nang toishi. Iya talak kahtalan, Pa ngainap iman hatüopa nyoijingpu ya yonglak, iman kem yonglak jongwalam, nange jao ompha. Pa üyin ümei phei, ninu Bumeinok mei ne tampa, ngaiya installation taitam ngohnang. Hatüo taitam yong mei ya shoyange, Pa Kahwang, ongpulan, ong yeyange teman Bumeinok man ya. Ünyei ne na, nyainao Ngamyin ya, ninu Bumeinok me, Pa nang missionary ne menge, toitalak ngohnang. Ya üyin tak hedin juteih mongshang li mapu, yo yeshange shepu yane tamye, nangpu yao she, Jesu min me in ong teman me yo. Kahwang nang üngan wong yelak ompu ngoh pha. Jaopa Kahwang hatüopa KBCM mepu tangshim, naoya naoshilan, hipak hipak te teman-e, nam meno-e, ünyei ne missionaries yaphan me shonne tainang, ütam-a teachers ne, ütam-a preachers ne, hüyange mapu lam me Kahwang nang konnyüo ngaolelak evangelization, evangelism toishao jingne shonne taipu me. Hatüo me teman phei nyainao Ngamyin-e yinno tenyih shonne taipu-e. Ninu chingshao te youth director üwangne, Bumeinok me üwangnyu ne youth director üwangne mengpu toishao ne meng taiwante, Kahwang nang jute ümei, konjong ümei yaphei ompu ngohtüoh. Hüyange yate nam nopu sponsors hüyange noksa phongjong üshei Kahwang nange yelakpe moiman tampha, shonne tampu hatüo KBCM Bumeinok mission toishao te ünyei ne mongpha oklak ne, ünyu tokphei me, naoya naoshilan mapu hatüo ke kahshao te tailak ngai tampha, sponsors ma ngai tampha. Tenyih ünyei ne ya linne tailaklan, shaoshanpalan, shaoshannyulan iman üyinnu jao tamme, hüyange installation taitam me, okpu ngeyang ünyu nyi she, hatüo te, Bumeinok kahtalan le yelak ne, hüyange yamei üyin-a youth director ne, ütüo ken me ngoh tailak jingne, Kahwang nang yaha üjao üngan wong ompu ngoh pha she, taitam üshei wangdang Kahwang nang yakte, shemedam phanpha yopnang tüolan-e shopa, nang monge yeo. Amen. Kahwange yelakpe moiman tam shi wongpong halan. Youngwanpa te mongmei hem lok tamtüoh. Kahtoknyu üshei, Youngwanpa te mongmei phei yoppe khümtüoh. I shishao me mongmei hem phei peikei. Youngwanpa-a Kahwang she taipu aope-o tape. Iye teman ling hüyange teman-a i jing, teman-a i kahtalan, teman-a iye yompu mantop. Tao Kahwang ngao ngohnang, jaipalan üshei te Kahwange moiman shi, moilan te nap mei, jinte wangshem pha angpu hatüo me. Teman phei, tenap Kahwang ngao ya-a peilak Reverend pa apa, Reverend lan, Kahwang kahtalan, wangshem pha angpu nyumpa mo yangpu shaoshannyupalan. Khrista me taowe kenne taipu KBCM Christian kahta üjoi üyong moilan, aoyin aoshin tenap, hatüo üjao khümjing te peiteki, moilan mongmei yahpu ngao üwangne hatüo jai tamnang. Tüophei jamshe, tenappa, hemloklak jingne, yupulan-o ma ngohman nan jingne, second-o man kongpe hatüo kih-e, toishao pangpu jingne yongpu üjao she üwangne hatüo ümeng janpu ngao i tamnang. Tüophei jamshe, tenap teman-e, jone tailak taitam taowe hatüo kih i kening, hatüo kih i wante, jempu khunge, teman hymn number 444, hatüo e patan kei. Taowe tenap teman-e jonlak taitam i kening. KBCM Women Ministry, yaktoi jempu, yopnok taitam. Nyih 26 date May 2024, hipak 10:30 AM. Nyüowe leilakpa Reverend Chingang Evangelist. Ngaomük, nyinok, tent making, Acts 18:3-20:34. Jonlak taitam. Number 1, jongnyu, nyu mangunthok shaoshanyu. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak. Pa jai Akhat Deacon. Number 3, topu hei yoppu woilak Reverend Nyumpa. Number 4, hengpu ngao ilak, Nyuma Banjoi, ex shaoshanyu. Number 5, hemloklak, Hatpeli Choir, in charge Nyuma Wanthang. Number 6, Kahwang ngao ya-a peilak, nyüowe leilakpa, she tenyih teman-e jonlak taitam hatüo kih ngohnang. NP-a ta i ngoh ha, sa, epe taopu ne meng kama hymn number 444. Moilan jamshe yonge hatüo hemlok-e toishao wang ha. Üsheiye Jesu te khümtüoh, shongnyingpalan-e-o. Üshei tangte ahngpa ne she ite shao, shao, shao tüoh. Üshei tangte ahngpa ne she ite shao, shao, shao tüoh. Ite ngenang. Nyinok, aope nyinok jeng lailak kei, Woitei, üpong 36, 36, üleng 7 me tang wange, laikema hatüo ngenang, taowa ikening. Hüyange, okke shange, mane yange, toilingpalan, yumepu ütahpalan-e khümjing nyinok-a weyangki. Iman-e, tüopa shemeipupa, pengkhai, wanghing, 40 hei, mattak phei takpu, üpha 10 phei hüyange, üpha yantak inyange, cherubim phei ling. Jonnyi üphalan-a moilan ja kih-e, üjik te yakong 28 hüyange, üpem te yakong 4 li ngohlak. Hüyange iman-e jonnyi üpha nga-a üjip ja ne shing. Hüyange ülao jonnyi nga-a hükemu üjip ja ne shing. Hüyange iman-e jonnyi üwangpa-a at yi moilan üjing yi me wanghing khek phei üpaklan ling. Hükemu iman-e nishepupa jonnyi üjing yi me üpaklan ling. Iman-e üwangpa üpha te üwangpa üjik me üpaklan tenga sha. Hüyange nishepupa üpha tepu üjik phei teihaowe üpaklan tenga sha. Üjik ni-a üpha ja ne shinge yahlak jingne iman-e hon yankok tenga ling tüokhei khümjing ja ne meng. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Jaipalan te Kahwang moiman pha, ükhong mong me yoppe tan wante ngao ngaiye ükhong min me Kahwang te wongyu tao yop kening. Yasanya lelak ne, kenpu, shüpshe, moi hei manpu me, wang hei ngoipu, wangdang me ngohpu, üjaopa, Youngwanpa, ütahpa, Opa Kahwang. Hatüo hipak ümei jingne, toman-e nang minyongnang. Kahtoknyu me, tenyih nange kahta nyuhalan te, yakai linglak ma yoyo lam me, wangpu lin linglak jingne, kahtok lin linglak jingne, yeng lin linglak jingne, yankan linglak jingne, üno toman-e jonne peilak shemin lam phi o hei leng te ngoi she linglak jingne, nange yasanya lelak ne, nange toman te, yakai, jutai phayangki, jutai phapa Kahwang nang minyongpu-e. Tenyih toman-e, nang min yeyongpe, jing ao ngohne yokpu jingne, KBCM chingnyu-o, Kahwangpa me tishipa tamlak jingne, hatüo taitim, üyong ja linge ngohnang, hatüo taitim woilak jingne, nang shaoshan nyuyonge ngohnang, ya nange jonya. Hüyange, lok ke laipalan-e, yoiyoi lam me, towa lai hem, üjao hem, Kahwang me tishipa tampu hem lokpu kaiye, woiye peiyoklak ne, Kahwang nang iman nange jon pha. Ünyei ne, Kahwang ngao ya peilak jingne, Reverend Apa yonge ngohnang, iphei nang omya hüyange nange jon pha. Pangnyuha-o, yoiyoi lam me, jutai mongshangpu lam me, takkai tinpu me, moihei ma yahupu me, peipalan, monghüm üyong phei peipalan ngohnang. Takkai tinpalan-o mei tamshi, jutai mongshangpalan to toloimei phashi, hüyange, moihei mei, yahu nangki she peipalan to nang shoka shoka tamshi. O Kahwang, tenyih hatüopa moihei man taitim, mansho mansho she, jinge shote, ine nyaipu phei, taitapu phei, shoyange Kahwang mepu moihei man tao yanoklak ne, hatüo taitim mansho mansho, Kahwang nang woi pha-o she, wangdang Kahwang nang yakta phanne pha, nang mepu wongyuwe, Jesu min me yoppu-e, hüyangpu taolan-e she Opa, nang monge yao. Amen. Taitam me monghüm me, meitam pükpu kih-e, shemeipupa me, Kahwang üjao ngao iyange yoppe tampu shaoshanpa, mongmei yahpu ngaolan jai tamnang, Kahwang nang üyin toishao te yelakpe moiman shi. Sha teman, taitam te yeha, topu hei yoppu woilak Reverend Nyuyompa she ngohnang, sha hatüo topu shayang phei me, Sha-a, youthlan temme ngohlak jingne, KBCM Youth Gospel Beat Contest, first ngaipulan, second ngaipulan. Hatüo nyilan, hatüo ükhong nyi loklak ngohnang, tüokhei me. Hatüo topu sayang phei me, hatüolan loklak jingne, temme ta ngohya-o she, hatüo i tamnang sha topu sailak jingne, nyumpa te hipak pha tamnang. Kahwang ngao hatüo kih inang, Tüola hem. Tüola hem 4, üleng 5 me. Psalms number 4, verse 5 me. Youngwanpa te ütingpa toitopu phatüoh. Hüyange ite nang ütinglakpu-o angtüoh. Üne-o yelakpe inang, Youngwanpa te ütingpa toitopu phatüoh, hüyange ite nang ütinglakpu angtüoh. Sha teman-e topu yahpeipu, tao namnolak jingne shaoshanpalan te hipak phanang. Hymn number 193. Tone numan penpong üshei-o te, nang ünhing hao hipak kaiye ye. Üshei to jing me yoyange to te, nang yin yipawe jing jinge inang sha tüo. Ütinglak kahtok te Youngwanpa inang moi hei manang, yahpha ning yahpei, hüya yephalak tokku. Tao ütinglakpu she yetok wante, ilam woipu yangman ngewante, hüwante iya yenge yongpu-e, üte ipu jainang ki-o üha sha tüo. Ütinglak kahtok te Youngwanpa inang moi hei man-a, yahpha ning yahpei, hüya yephalak tokku. Tao üyin ite phane phayangki, tao ahngpu hei monghümpe üshei. Ime tikpu hanghe-o yeten-o, iye ipu tüo jainang-o üha sha tüo. Ütinglak kahtok te Youngwanpa inang moi hei man-a, yahpha ning yahpei, hüya yephalak tokku. Tüopa topu, shin Kahwang yak te phanpha tao yoppu hipak yakning. Moiman tampupa Youngwanpa Kahwang, nange tomante üyin moiman-e tampu, tüopa üyin ngohlak ne ünyu moiman-e tampu. Haying, shingin, yinmok yinha khongkümpu jingne Kahwang nang te minyong phapoi, hüyange nang moiman-e tampu yome. Sheyongpu jing ngin kah hampu jingne she ngin me nangte topu yahpeiye penphong me monglung me yahpei ngohnang. Ünyu tampu yinmok yinha yomepu ünyu shemeipupa nangte topu yahpei ngohnang. Linge ngaipu yaktoiyan ünyu Kahwang nangte minyong ngampai tamme topu yahpei ngohnang. Hatüo she wangdang Kahwang nang shongte yahpeinang. Bumeinok shotjing me hatüo lili namno taiwante, namnopu khao Kahwang nange jao tampa, hüyange ünyu nang taipu kih-e, nang ahngching toishao me tüopa topu she hingin jonlak jingne. Wangdang Kahwang nangpu wong üla yunang, ünyu aoyinne nangte ütinglakpu phei phateki. Wangdang taowe hanghipa moiman ngaolan hüyange moiman ngohyahpei, tüopa shok tampu üyong ngohnang she nang ngao i, hatüo nange janpu ütingpa me yoi üyin noksa me ütah te ngaine tamshi she. Yanyepa Jesu Khrista phan pha yopnang, tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Hatüo me takpulan jingne she yoplak, ünyu prayer points mapu peiyang ngohnang. Hüyange teman-e namno peipu kih-e, takte ne ngohpalan numan jingne she yoppu ja yahlak. Kahwang ngao taowe yelakpe hüke ilak, hüyange hüwante, aoyin yanyepa Jesu Khrista-e nang üyinte jonne nang tak meine tamhu, yoi shotjing me yongpu oklak, hüyange takpu sha yeje, hüyangpoi if you need, if you required any special prayer, nang jingne yoppu ja wongpong yang she burden hangke ke pei ngohpu ne meang kema, takpulan sha yeje hüyangpoi nang hangke yi jingne-o, ninok jingne-o, yoplak jingne she yongpu oklak tao i tamnang. Kahwang ngao taowe hatüo ke inang, hüyange iwante numan yongpu oklak. Aope Jesu kahtang mepu yu, ükhong üyong i pheite woi, hüyange iye hao ngonpa ja pei, hüyange i shishao me üme keme iye hüke i, Youngwanpa, nange mong me-a, nange tao jaowe tamne ok. Jesuwe i yak no, hüyange ite jon ne i, taowe mongnang, nang jaotüoh. Hüwante mu i ngontak mepu i jao. Hüyange Jesuwe ite i, Leiya, nange aote-o ta i, hüyangpoi taitüoh, hüyange ngengpa te nang haotüoh, hüyange kahtalante nang jaopu saki haowe, Mosa phapu ngaokih-e topu hinghao phatüoh. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Aope teman üyin me sha nang te takpu kih-e tak hatenpu ngohyahpei. Hüyange nang shangpu kih-e noksa me yoi üyin me hangke ke ye-okpu haoyahpei. Yeonge hatüo hanghepe hangke lan oklak, hangke itüoh meilak. Yeongpu desperate, either for healing or for freedom, for liberty, nang jingne lanne tampu wongpong ne meangnang. Kahshih üshapu mepu lanne tampu, mehi me takpu mepu lanne tampu, jilo wanpan tulu yemei okpu me lanne tampu, yaha ying yeshe okpu mepu lanne tampu, hatüo wongpong ne meangpu. Tenap teman ipu hatüo Kahwang ngao ngonpa, yonge hüke shangyangki. Society me ngonpa ne meanglak jingne, yeyahhupu ngao. Ünyu hüyangpoi ite i ngontak ngai. I ngejang nge, i nateang-a mah tai. I ngejang nge, i yaklan-a shukkeye. I ngejang nge, i yalan-a shukkeye. Hüyange shaaji, i pümdang ta lanshe mei ngohpu shepki yejepe disfigured ne meange ma. Hüyange hatüo kahta jingne tingting me Jesu Khrista jonne meitampu wongpong. Tüo jingne ninok noksa disfigure ne meang ngohnang ka, nang üyin disfigure ne meang ngohnang ka, nang jingne tenap yoplak. Jesu Khrista-a jonpu hatüowa, nang tak kama nang jai jingne wongpong ne yeje, nang tak kama nang pa te wongpong ne yeje. But the touch of Jesus is required for you because you are not well. Hangne, nang hei shangpu. Tüo jingne tenap Jesu-a jonpu-a, nang jai te, nang nao te, ülaolan te yeje, hüyangpoi nang te wongpong ne meangnang. Ütinglak tüoh, hüyange Jesu Khrista nang te jonlak. Yonge ngohpu teman pheipu yapulan, Hangke ye she Kahwang shong te yahpeiyange, meitamlak üngan wong yuwe teman jamshe-o poipak ya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Üjaopa, ütahpa, Youngwanpa Kahwang, she yelipu Kahwang, nangte minyongpu phapoi. Nange teman üyin-a shekone, netanne, nang taitam me linge tam. Tenyih üne-o nang taitam phang me, ütam-a nyuyong ne, ütam-a payong ne, ütam-a naoyha ne, naoshi ne, puyong ne, piyong ne, yoi te shupu Kahwang nang taitam me teman hatüo yaphan ngohnang. Hüyange ütam-a naha khoi me-o ngohnang. Hüyangpoi kahtoknyu me ngohpu jingne, ülam ja yeshe kema ülam ja hangke yepheipulan, tenap nang üjao khümjing te peiwante, Nazareth Jesu Khrista me nang kahtalante shange pongpu hangke nang yah taitam pha. Ünyei ne meihi i me, tonyaya takhei tenpu aoyin ngohyahpei, nang shong te yah peipoi. Taowa muli nok to kem ngohnok, yekempu ngohnok, hanghe-o yeje hüyangpoi tenap-a nang üjao khümjing te pei teki. Nang kahtalan nang shong te peinang. Hanghepa meihi i me, tulu yemei okpu ngohyahpei hatüo tak, Nazareth Jesu Khrista min me, wangdang Kahwang nange meitam pha. Hüyange, tulu yemei okpu, kemeyong ye okpu, la me, wan me, takpu, i me takpu, hatüo üshei-o nange lane tam pha. O wangdang Kahwang. Hüyange, society te haone yemeipu, ine yemeipu, ngontak phei shemengpu, lone yemeipu, hatüo takhei ten ümeng-o pa ngohnang ka. O wangdang Kahwang, nange iman üyin ten, tenap, nange hangke, ngonpa te yake jonyange, taowe mongnang she, meiye tam, hatüo meiye tampupa Jesu Khrista shüpshe, nang kahtalan yonge ngohpulan tang me, meitamlak nang shüpshe yu tam me yopnang, Nazareth Jesu Khrista min me meitam pha. Hallelujah, wangdang Kahwang. Hüyange, takpulan yongpu ngohnang. Tüo jingne yetakpulan, hüyange, yeyoppulan, iman jingne yeje, hüyange, aoyinne ütingpa me, Kahwang nang shong te ümeküm me, ngonpa ja kih-e ta, iman jingne jonpu tampu, meitamlakpa üngan wong, tenap wongpong ne mengpu jingne. Wangdang Kahwang nang shong te, nang shüpshe shong te yahpei yoppoi. Ünu mepu lane tamlak jepoi Kahwang nange lane tam pha ümeng ne tamshi. Hüyange ünyu ünu kashi yaha shapu jeape Nazareth Jesu Khrista min me lane tam pha. Hüyange tak hei ten she meitam pha. Hüyange jinsho ngohpu wangdang Kahwang nange shing. Nang hayimlan te jinpao tam pha. Yoi nok te Kahwang nange lane tampu. Moiman hüyange mei tampu. Hüyange üyin jintaopu phei mongmei she yoi nok te le yelak jingne. Kahwang nang mepu üngan wong hüyange moiman yu tam phan pha yopnang. Tüolan üsheopa nang monge yeo. Amen. Shotkei Kahwang moiman lak. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Nam mei. Teman loklak hemak. Ütinglakpu ve hokha. Hello, hello, hello. Hello. Microphone test kori. Hello, hello, hello. Test. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, check, check. Teman, tenap teman phei, teman loklak hema, tao kemlak iya mi me. Yingi pa yasang na Kahwang, nang tok te ao yenang, lam woi pa sip sip yong wang, nang kai ayin ngonang. Yingi pa yasang na Kahwang, nang tok Üshei me nang te kemnang, aope-o nang tao yewinlak, ye nang jing ngohnang. Mongmeipu mongshangpu hipak, üshei me nang te kemnang, aope-o nang tao yewinlak, ye nang jing ngohnang. Tao tailak Jesu phei te, yeyin lam nyuwa yaha, toloi mei jing, tao kema iyang ime. Tao tailak Jesu phei te, yeyin lam nyuwa yaha, toloi mei jing, tao kema iyang ime. Nang Youngwan-o nang Kahwang monghemlak, longnyu toloi mei jing. Tangpen te leitao nang yami me, üyin manli manli. Nang Youngwan-o nang Kahwang monghemlak, longnyu toloi mei jing. Tangpen te leitao nang yami me, üyin manli manli. Nang Youngwan-o nang Kahwang monghemlak, longnyu toloi mei jing. Tangpen te leitao nang yami me, üyin manli manli. Tao tailak Jesu phei te, yeyin lam nyuwa yaha, toloi mei jing, tao kemlak iyami me. Tao tailak Jesu phei te, yeyin lam nyuwa yaha, toloi mei jing, tao kemlak iyami me. Tao kemlak iyami me. Taitam yepha yahpoi, hatüo me gospel beat contest sheyange hatüo me ngaipu, first, second ngaipu hatüo jinlalan-e, yonge Kahwang müktishiwapu hemlok-e lei, haotampu nan jingne, lokpulan numan moilan te, Kahwange moiman shi-o she, jempu khunge mongmei yahpu hatüo ngao jaine tamnang. Sa teman, taitam te yeha, taitam number 4. Hengpu ngao ilak, nyu ma Banjoi, ex-shaoshanyu, sa yate hipak epe tamnang. Wangshembapu, tenyihpu taitam jongnyu, üne-o tenyih Kahwang ngao ya peilak Reverend pa, üne-o shaoshanpalan, shaoshannyulan, üne-o Reverend nyi yompa moyangpu KBCM Christian ümeilan. Tenyih teman hatüopa hipak ümei tao okpu jingne, Kahwang te minyongpu pha ha. Hatüo me, woinyu me woipu shaoshannyulan te, taowe minyongpu phanang. Teman phei ngao, mongmei ngao ilak jingne hongnyih KNSA President nyu ünya te phashipu, teman-a taitam ipu jainang. Hüyangpoi i hatüo, i Dimapur me yong oklak ne ngaipu yang wongpong üyong ngohnangki she ipu me, mok she jailaiye ümin hanpu ngohnang. Hüke iye, ümin-a B me wangshipu, hüyangpoi i min nyanyang phei, ite phayang phei ne menge B, üte hatüo yahpu ngohnang. Tao yonge, mongmei ütainang, teman Konyak shekolan, Kahwange moimanpu, yaktoi ma-e, manyange, lingyange, teman-e ngenang, ünyu jonnang. Teman Konyak shekolan-e, KBCM shekolan-e, hatüo kih-e, yak ai manpu-a ipu yekümpe teman-e mannang. Wangpeng lip iye, teman-e jaja me hatüo kih-e, Kahwang müktishiwa tamlak jingne she nang wangpeng ja lingpu yaktoi-a, japa Kahwang jingne, phalak jingne she hatüo kih-e taitam wangpeng lip yahpu ngohnang. Teningpu wangpeng jingne she, tenyih yahpu me-o, mapu kahtalan-e, yoiye manpu yoiye lingpu okpu shinne, yah peinang pei she, ütinglak-e mong me tainang. Ünyu, hatüo kih tenyihpu taitam, yaktoi jimpu taitam ja me, yaktoi te i shipu-e, mapu KBCM nyuyonglan-e, ülao mi jat, mi nyi yejipe, teman yaktoi, teman-e lingpu, yik pei lingpu, wi takpu ma ngohnang teman-a, shingnung me hakpu Konyak ngohnang. Tüo jingne she Konyak yak ai, moilan-e yah pei ngepu jingne she, mongmei pei, minyong phanang. Ünyu, teman Konyak-e lingpu-a, Konyak shekolan-e lingpu-a, nyi takpu-o mannang, yashom haopu-o mannang, basket apu-o mannang. Teman-e mi ülingpu phei shemei she teman-e lingnang. Ünyu Konyaklan temante moihemanpu-a, Konyaklan temante Kahwange phapu jutei konjong kaiye, hatüowa yoi wonge okpu yeji, hüyangpoi Kahwange phapu jutei konjong, nangte shemeipu, lanyiklak jutei phapu, shing oklak jutei phapu kaiye, hatüo kih yak ai ma manpu ngohnang. Tenyih nganya yikno, yiknang, yik shungyange, nyi hano, nyi shingnung neo yahnang, tongpak neo yahnang, mapu, shemei shemei she, lingpu ngeyange, Konyak shekolan, yaktoi lingpalan te yonge mongmeiye tainang. Ünyu, teman-e, hatüo kih-e lingwante, teman inyi jeng-o yong meiye, ngao ngao hatüo kih-e hipak leppiye yaktoi hipak ngaowante, shemei shemei she taipu ngeyange, o yong mongmeinang. Nyi jeng, netanlan inyi hatüo uniform üjeng phoyange sha ngenangki tenyih nganya. Üken phi me, hünghao ne phapu jempu, jakan jakan wongpong me jonwante, üjeng phopu ngenangki. Shekolan teman nyi-o hatüo kih üjeng phonangki, menyih hongnyih hüke yah ja. Hatüo ngao ngaoyang hatüo mei teki. Hüyangpoi hatüo üjeng phopu me, ütam-a yong, ütam-a shui, hüke phopulan ngohnangki. Ja kih-e wiya ükek, ityange yahyange pho kema ja kih ngailak. Ünyu tüo üjeng phoyange hinpu hatüo nehoi ja kih-e, jam jam she ling kema yong mei ngailak. Hatüo inyi jeng phopu-o, shemei she linglak jingne hatüo i tamnang. Ünyu, Konyak shingnung me, temante, hatüo nyamlong shingnung me teman-e, manya ok. Hatüowa ja i hüyanangki, hüyangpoi hatüowa teman-e, teman identity-a mane ta tam ha. Tüokhei, hatüo nyamlong shingnung me, teman-e, tumching ngao me waksok phatpu she inang, ütam me phumneipu she inang, hüyangpoi kaman ngao me sheknyei, sheknyei she inang. Hatüo sheknyei-a, teman-e yahlak wongpong yang. Nyamlong shingnung me, jupeang ülao ülao yelingpe, ülao noksa yelingpe hatüowa sheknyei. Yahne ngang ha-o she, hello me takpalan-o, yak me takpalan-o. Hatüowa sheknyei yong mei, yahne ngang ha mi, nyi ha me. Plane yong mei mi, inyi jia, shingnong jia, plane ha katak. Hüyangpoi hatüo me yong mei-e phopu, ünyu sheknyei lingpu, hatüowa yong mei-e mi jing hüke ngenang. Hatüo ngeyange teman-o, teman jing-o, hatüo ke shemei shemei she linglak jingne yelakpe inang. Nyi ha, nyi nyan nyi ha me-o, nyi nyan shingnong me-o, ünyu nyamlong shingnong me-o, shingnong nyi uniform me teman-e sheknyei yahlak jingne she, yelakpe hatüo ngaowe tamnang. Ünyu, nyikhok me teman-e nyikhok lingpulan-e, nyikhok me yonge, hamipulan-e yonge, sheknyei yong mei lingpu üja. Ünyu nyikhok üna yong mei neipu üja. Hüke yah ngohpu ja, üshongwanpulan-e. Ünyu üshongwanpulan-e takpu-a, hatüo takne tao omyang phei üshongwanpu, tenyih ngani hei üla üla ngaipu japa. Tüome wi ütak hangshin kale yah hatüowa yoyo, yoyo ne, khoi yah-a, tak ngoh ne yangki. Hüyangpoi tenyih ngani-a temante opupa me, hüke lingpu, linge tainang. Hüyangpoi nyikhok me-o, sheknyei-a yema tampu mei hahpu yang. Ünyu hatüo sheknyei lingpu me, tenyih ngani-a sheknyei ne, wimu pem me hannang. Hüyangpoi hatüo wimu pem yahpoi yong mei-a. Hatüo sheknyei phei me plane, line lüm peli ngoiye tai kema, üne tüo phei me nyanne tai kema yong mei ngenang. Hüyangpoi sheknyei phei jamjam she wi pem me tai kema hatüowa jaosha yinge, nyikhok yemeipe, finishing yemeipe ngepu ja ngohnang. Tüokhei, hatüo nyikhok me, sheknyei ne tenyih wi pem yahpoi, üjeng hai hüke plane, lüm peli ngoi shongyange lingpu meinang jao she hatüo itamnang. Ünyu nyikhok lingpalan-e, yelakpe. Ütam-a yonge nyai khai ling. Ütam-a yonge hangke hangke yonge, jone yemeipe ling, ling wangnangki. Tüokhei, hüke yeji, nyikhok-a, tanwak ke lingkei. Teman-e nyi takpulan-e shingnang, inyi-a shinyaipu meinangpu, inpu nyi-a. Ünyu nyi shingnong hei nyikhok-a wan takpu. Wong me shongpu, shongmeipu, hatüo meinangpu. Tüokhei, nyikhok takpalan-e, yonge, üjeng yi khao yepho yahpoi, üjeng yi khao phopu yong meinang. Üshongwanpulan-e a, yik noi shungyange, phopu sha yejepe yong mei-e jonpu ngohnang. Hüyangpoi tenyih teman-e, hatüo üjeng yepho yahpoi, yong mei finishing mei-e nyikhok-o hüke takne ngangkei. Hangne ma Konyak nyikhok-a ükan phite tainang. Naga-a Konyak nyikhok she nyiknang. India-e Naga nyikhok she nyiknang, hüyange nyikhok-a yong meipu mi mi jon tainang. Hüyangpoi takpalan-e mam mam she tak, mam mam she shone she iyange, nyai khaiye takpu hatüo shepa mei she ngenangki. Tüokhei Konyak yak toi she iyange yonge yi ino ne teman hüke jonlak jingne inang, ünyu hatüowa, ükan phi me hatüo KBCM shekolan-e, KBCM shekolan yak toi lingpulan-e lingpu hatüowa, ükan phi te, Konyak kahtok tüo tüo sha tainang. Ching ching me wongpong ütam ngaiwante, ching ching me, khoja yahlak-e, kho-i yahlak-e, mapu dukan te, order ne mengyange yah wangnang. Hatüo sha jonnang, hatüo KBCM sha shot ngohpu, yak toi lingpalan, KBCM shekolan-e lingpu. Hatüo nyikhok hatüo tainang. Hatüo me hünghao ne phanang. KBCM me-o, ülaopu meinok me-o. Hüyangpoi hünghao ne taopu kahta te, nyikhok-a, yonge shüpshelak ne no. Takpu yemeipu, hatüo kihpu ngewante, ei. Ükhongpa phapu ne pha, hüyangpoi takpupa yemeipu. Hatüo kihpu ei, hünghao she. Hünghao she yao lipu ja ngohnang tüokhei. Hatüo kih-e, hünghao lili she yelak jingne she. Taopulan-e yong mei, i shelak jingne she, phapalan-e yong mong mei phalak jingne she. Teman nyikhok jang ipu-a, yong mei shipu. Hüyangpoi finishing yemei, she mi-e ke ngao hümnang. Üjai mepulan-e numan nyikhok ümei ja li yahkei, li shon pha, she i hümnang. Tüokhei, hatüo nyikhok takpalan jingne. Yemei she i ipu, yemeinang hüyangpoi ünyei, shemei she linglak jingne she. Hatüo inang, hüyange, yong mei lingyange, nange phei-o yu tao ja. Phei jeng, pheipa, jaja ngange takyange hatüo te phei nyai pha. Hatüo yahpalan te, sakpalan te yemeipu khei. Tüokhei jonpalan-o, hipak laowe jonlak ne, yong ishipu phei jonlak ne. Mite ngao ne phapulan-e yong mongmeiye. Yoiyak me tange phapu-a, yong mongmeipu me. Mong tehu phalak ne, hüke nyi khok takpalan-e-o, hüke takkei she inang, üne-o. Hatüo kih-e, nyi takpu lili me yonge, teman-e, hüke meiye tak ne ikei she, tao hatüo itamnang, üne-o, Konyak shingnong-a yong mei shipu, yik lingpu, yik shungpu, takpu hüyangpoi, pheiwan nangki, pheiwanpu yeyah-ok, phei nyaipu jingne, mi helnom nyi sake yahpei shipulan manang hüyangpoi. Lingpalan-e phei she nyaipu, sa hisap ja me, hatüo nyi-a kihpu-a, üjang-a sheshui she ling kema phei-a she nyailak hei. Haja i jing-o. Üne-o haja khong-a jing-o tüolak hei tüo kih-e, lingpalan-e ke ju ta-e, lingkei-o she hatüo itamnang. Üne-o nyamlong shingnong nyi-a teman yong ishipu nyi-a khei. Yik ne yeyahlak. Üne-o nyi ne ye-inlak. Naju ne yeyahlak, hatüo kih yong meiye. Kentingpu phei, yahlak jingne she, taowe, tenyih, hatüo. Hengpu ngao ilak jingne, phapu jingne taowe. Yaktoi jeng me taowe, yaktoi jeng. Yong meiye linge, tailak jingne she taowe. Hatüo ngaowe tamnang, ngaolak, ting yilak ngao, shupu ngao ngao kema, moilan-e, meiye, yane ikei, üne-o. Ütang shupu ngao ngao ngohpa ümeng kei-o she hatüo itamnang, ngao halan me laknang, KBCM Women Ministry te, Kahwange yelakpe moiman pha. Amen. Taitam me monghüm me phapu kih-e, Hatpeli choirlan, leppu üyong ingwing ümei phei yong mei lok-e tampu nan jingne, mongmei yahpu ngaolan hatüo jaine tamnang. Hatüo Hatpeli choirlan jamloi she, Hatpeli nap nap jai she, hatüo Hatpeli yopnok englüm me, kahta manjim manjim pe iman üwangne ngoi tai ngoi taiye, hatüo kih hemlok-e nyih jai nap jai she hatüo kih ngohnang tüokhei. Hatüo tenyih lok-e yong, loklak jingne yongpulan sha ne yejepe, nyuyong ülalan-o ma ngohnang tüokhei iman phei joinyange, Hatpeli choir ne-o menglak, tüoke lok-e leilak jingne nyuyong ülalan-o, ngatte shepu phei Hatpeli nap tüoke-e peilak jingne ngangkei she hatüo paowe i tamnang. Sa teman-e Kahwang ngao jai taiyepe teman phei shaoshanpa pa jai Mosa, imepu Kahwang hemwüng ümei ja jai ha. Hello, check. Praise the Lord. Hallelujah. Hipak phapu jingne yong mongmei yahnang. Kahwang yelakpa moiman shi. Nang yemeipu kaiye nang, o noksa me tamnang. Mi noksa shao yete tainang. Apoi nang shekonyu-e prayer home me, nyih jai she nang jingne, 40, 50 days, yo phei küm jilin. Nok me ngohpu toinyu, nange yao küm teki. Jokhei mokpu, yaopu kaiye, hakpa-o ma ngainang. Hatüo phei leipu kaiye, tangshimlan ma kümnang. Kahwang mongshih ngaipu nyih ne no mahla. Nang yemeipu kaiye nang, o noksa me tamnang. Mi noksa shao yete tainang. Apoi nang nyu-a prayer home me, nyih jai she nang jingne, 40, 50 days, hipak win kümnang. Ünyu hei üpalan, mongshange ta ngoh ha. Ütinglakpu yaphan üla, me wongnange tai ha. Kahwang shongte yeite phapu, tangpen phaye tai ha. Noksa mengpu tai, ünang yasha ta hao. Nanne okpu kahtalan, wangdang ahngching ngoila. Sapu mongshang yenangpu nyoijing. Hatüo tüoyang phei me hanghe wongpong, hangshin ne mong me ila, jingjin te ji, so phei ngohla. Nanne okpu kahtalan, wangdang ahngching ngoila. Sapu mongshang yenangpu nyoijing. Hatüo tüoyang phei me hanghe wongpong, hangshin ne mong me ila, jingjin te ji, so phei ngohla. Hatüo tüoyang hangshin ne mongmeilak, jinjinte Jesu phei ngohlak. Thank you. Praise the Lord. Hipak yu-e yong meiye lokke tampu shaoshanpa te mongmei yahnang, nang üyin toishao te Kahwange moiman shi, sha üküm ne teman-e Kahwang ngao jaipu hipak ngoh ha. Kahwang ngao yah-a peilak, nyüo leilakpa, Reverend üpa, sha üpa te hipak epa tamnang. Teman moilan jam yonga te yop kenang. Wangdang üyin Kahwang. Nang yangyipu nyih te taowe, aoshin nang shongte shepe jimteki. Yinyepu laite me minyang ngohpu nang nyihalan. Hüke shepe jimyang nang te müktishiwa ne tampu, nange ngeteke minyong phanangki. Shao to ngohpu minute ütam ja. Moilan imei me nanne shotoklak wongnang mepu yunangki. Hipak ümei pei tampu Kahwangpa nang te minyong pha yop yahnangki. Üpa hüyangpoi nang mongngai yao. Amen. Shutkei. Shekolan-e üjao toijong yaktoi jimpu yopnok she tüopa taitam ngohnang, she ngaomük-a nyinok wepu, tent making. Tenapo ngaomük hei tenyihpu toisho yonge khao yongpu ja ngohnang. Moilan nan shut kei to hipak shokono yan nganglak-e. Üwangye me, yaktoi she hanghe teipu, yaktoi shai jimpu she tenap sha yeje, wangpeng lepi jimhümpu yang. Yaktoi shang te ipu. Yaktoi she ipu ülam mapu, lungphei linge ngaipu yaktoi. Kamha me wange onge, june Bible lam phili. Tüoke mu ünu wei phei, wei yo ülam ma ngohnang, wei yong she, tüo wei me pe linge ngaipu yaktoi. Ite tenghang kihpu, ünu wei shutjing kihpu, tüolan khongkümpu wei me lingpu yaktoi. Tüoke mu yan phei lingpu, iron, hatüo yaktoi manang. Tüo yo me yan sheng-o, yanglao-o, nyitha hei hanghe yin ngoh, khongkümpu yan kaiye lingaipu yaktoi. Tüoke mu nu yik, teman yekhümpu, sheko netan moilan yekhümpu yik. Yeye ülam me ling ngaiyange, tüo shemeipupa me linge yikpu tüo yaktoi. Tüoke mu tapu-e, wi kaiye ling ngaipu, the thread. Hatüo yaktoi ngohnang. Tüopa ünyei ne teman-e yaphan lingne ngainang. Hatüo wi kaiye lingpu yaktoi-a, wi ya mekenpu ngaipu. Wi ngaipu, wi ngailak ne lingpa pengkai. Piphao ja teinang tüo jongnang, tüo me peng pengpu tüo pengkai ne menge, tüowa wi ne lingyange, ülam mapu jingne jonpu. Tüoke mu wita, hanghepa te wi mongshenang, wi taipe. Tüo üsho khoke yahpu-a, wane lingyange. Te wita phei lingpu yome, shemeipu-a shan, nyah-ompu shan üyong üjoi, tüowa tüophei lingpu. Hüke-e yaktoi she kema, kahtanyuha chingnyoi nokshaolak jingne, üyin tanghe wongpong ngai, khongküm ling ngaipu yaktoi. Hüke shang hatüo yaktoi-a Konyak kahtalan-a toinan-a ünang. Moiman chang ngao phapu yong me Konyak jat te yaktoi linglak hüngao ünyei Kahwang pha ngohnang. Tenap tao tenyih peipu yaktoi te lei pongki. Teman te üshangpe pei ngohnang ei. Peipalan te minyong phanangki. Nyuyong ütam-e shangyak yo lingyangpu yang. Hüyangpoi halan üje. Montan me Konyak nokten-a hangshin ngoh numan jing. Nokten mepu yaktoi pei tüo ma tüo yumnok nokshao maha jepu. Shengin üjanga yampu jeng me iyahpu hüya. Yesu kama yema yemepe yaktoi jone jong yahlak ülam jingne iyahpei. Lam pheli wongpong lam ngainang. Hüyangpoi hatüo yaktoi linglak mepu-a teman üyanlak yang. Tenap. Hatüo pengkai ka lingyange pengkai taiye ngaipu ütam ngohya. Okkema yakhong tu. Nyuyong ütam yekema payong ütam me. Pengkai ka hamyange tüome pengkai taili ngaipu ngohya. Ünangpu-a. Teman üpupalan ya kah me pengkai kah hamnangpu. Taya sho taiye, shiya sho taiye, wongli khai shoyang ya, pengkai tayalak te, wawe tanpu. Hatüo pengkai haiyayange nok me inyange, wange te wane linge, tüome hipak, lokjang lokke, wi ling ngaipu-a Konyak üja. Okkema hatüo pengkai ka wünlak mepu tatai. Ütam me ngohkalak, tüome yom yahpoi. Tüokhei hatüo pengkai ka hamyange, pengkai üphao ngaiye jong yahpu. Shapu jinlan-a üshing yahpu ne mengkema, tong tüo. Shang hatüo yemape jongne tamlak. Yeshangpu te meiye ngaipu pengkai pi ngohnangpu. Shang wi sheminpu lili tüome ling ngaipu. Mi mepu ngin pha shake linglak tüopa üje. Sha teman inpu yahpu nyi mo khongkümpu-a. Ngin phayange, teman kihpu kahtalan lingpulan te ngin phayange, shake lingpulan shayang. Tüokhei, hatüo pengkai kah taiyange, üphao taiyange. Shangnyak mongko lingtu, hatüowa yema yeme moiman shange, mut ne mengkelak. Shange tüome ülam pen menyih ngainangpu, ling ngainangpu. Hipak jangpe tüo ta phoi ha. Hüyangpoi tüo pengkai me. Yashanlak ne ngohnangpu Kahwang phapu moiman, tüo ta wün-a she tamnangki. Sha nyi shepu yaphen me nyinok wepu. Nyinok wepu shepu yang. Hatüo nyinok-a, teman jingne, nyi shekema inpu te ipu jai shepu. Hüyangpoi nok wepu shepu yang Kahwang ngao lai ma. Hatüo jingne ükong wangpu pungao ye he jange shingne ngang-a. Hatüo nyinok welak ne ngaipu-a. Kahwang jat hali kahtoknyu ünok peli me kemlak üne, nyoi jonglak üne, Kahwange Mosa te nyike peiyange, wünne shaipu ngao ükong wangpu ngohnangpu. Ülao yeje, nyi takyange hatüo wi phei nyi takyange, jan yo tao shong yok ne tao heyange, Kahwang khümjing-a numan-e tao wetüoh shepu. Nyüoleipu phalak ja nyik wangpu ngohnang. Lai me teman tamjala weiteipu phong 34. Exodus chapter 34. Weitei üpong 34, ja mepu 35 ngoi itüoh hüyangpoi tao ja, üleng ja nyi inang, üleng ja hei nyi hüke ngohnang. Exodus chapter 34, verses 1 and 2. Youngwanpa-e Mosa te, Üwangpa kih-e longsheng khao nyi tangtüoh. Hüyange üwangpa me, üwangpa nange menge wünpu, longsheng tang me ngohpu, ngao in, ngao yin-a taowe tüopa me nyanlak-e. Ngainap, tümme taya, hüyange Sinai kahtang te ongkei. Hüyange tüome kahtang shetapupa me üphei haokei. Hüyange kahta aowe nang phei yonglak yang. Yejema, kahtang me hanghe me-o, aowe-o ngene yetamlak yang. Üling 28, verse 28 te tainang. Verse 28, same chapter. Mosa tüoken me Youngwanpa phei nyih 40, hüyange pha 40, ngoiye, hango yaha, hüyange yingpu, yeyingpe ngoh, nyoiye ngoh. Hüyange iye longsheng me, jing jappu ngaolan, ngaokham 10 nyan. Nyinok wilak jingne kongwangpu pungao tame tao wangnang. Mosa te Kahwange nyikpu. Tao nang te phayangpu ngaokham 10 nange nang mongshih ngaiye sheppe longpai wünpu. Hüyangpoi tao ngaokham-a mahlak üje tepu-e. Tao me meki nang üno longkhao nyi tangtüoh, tao yahya ngainapa, kahtang tongkei. Tao nyan tam phalak-e je Kahwang ipu ki Mosa tümyang ongpu. Shange Mosa kahtang me Kahwang phei ngohpu nyih ja nyih nyih yeje, nyih 40 pha 40, 40 days, 40 night. Ngohyange kahtoknyu hangke ngoh tailak, hangke üküm ngoi tamlak, hangke ite ütinglakpalan, Kahwang te ütinglakpalan-a, Kahwang ki ngohlak tao lili khongkümpu-a. Mosa te Kahwange wün shai tampu. Tao me, hatüo linglak jingne, iman-a shaji Egypt kahtok tüoyange yayonge, phaonyu yingjong te, wangpeng 40 te ngoi she kem ne ngai tepu-e. Yopu khümlak khümjing-a, meimu linglak. Tüokhei khümjing welak jingne, yao hei jan hei tam yeje, hüyangpoi wi phei nyi taktüoh. Khongküm itüoh me numan shinglak, yakkong 28, yakkong 4 she, yaktem 4 she. Yakkam she kema tüo je inang, yaktem she kema tüo ja te, yakkong she kema tüo ja te, phakkao she tüo, teman wanglam me tüo ngohnang. Tüoke üshong wante phit khongkümpu na, tüoke shem ipu, tüoke-e, shushupu ke, nyi yong mei taklak, phit shemyangpu ke, jan nyu tüo shonglak, yao nyu tüo helak. Hüshang hatüo khümjing, nyinok welak jingne, ülao